what's up guys? Welcome back, a Japanese girl who isn't Japanese. This is episode 10. Oh my god, it's already 10. 皆さん、こんにちは、なつみです。もうすでにエピソード10。やばくない？ありがとうございます。So, today, I wanted to share this news first. The U.S. President Donald Trump government has dropped its plan to deport international students whose courses move fully online because of the coronavirus pandemic.Yes, this is a great news. I was so happy that they dropped this rule because all the international students in the United States, they do not deserve to get deported. And they should stay where they are to pursue their education. So I was really happy this coming. In today's episode, I wanted to cover my study abroad story.in the United States because a lot of my Japanese friend or other friend asked me how I ended up being Pennsylvania and what did I study and what did I do as my school life, because I never really came back when I was studying, and even when I came back, I spent most of my time with my family, so I never really get to share my story or anything. So today's episode is about that. So 今日のちょっと始まりの冒頭の部分にちょっとお伝えしたいのは、私がこの前ポッドキャストでシェアしたアメリカの留学生が政府が発表したルールで、あなたの学校がオンラインで授業をやっていれば国に帰れっていう、帰らなかったらビザが剥奪されるっていうルールをトランプ政権がドロップアウトしました。取り消しました。これは本当にマジで嬉しいニュースで、私はやっぱりアメリカで学位を取った一人なので、留学生がこういった扱いをされずに今後も引き続きアメリカにステイしてトランスファーするとかそういったこともなく教育を受けれるっていうのがめっちゃ嬉しいです。で、今日は私もアメリカで大学行った人なんで、私のアメリカ大学生活のストーリーについてちょっと話したいと思います。で、私は英語全然喋れない身で、ちょっとだけ喋れたけど全然授業とかっていうレベルじゃなかったんですけど、それで行って3年半で卒業して、一応卒業するときに留学生で一番アウトスタンディング、書籍みたいな感じの賞をいただいて卒業しました。で、ビジネスとアートを勉強してました。で、なんでみたいな感じのがいろいろあると思う。何してたのとか、どんな経験だったのっていうのがあると思うんで、私は本当にアメリカに留学したことは人生の中で本当にめちゃくちゃ良かった経験の一つだと思ってるんで、ちょっとそのお話をしたいと思います。So, before I studied abroad, my English was not good. Right now, you're probably listening to this and thinks that I can speak somewhat English, but at the time my English were horrible. Oh my god. But I graduated in 3.5 years and I got a most outstanding international student award when I graduated. So in a way, I did a good job, and I studied in Pennsylvania in a small liberal arts college. It was a 4 years college, and why I chose that school was that because my English level were not good, so I thought I should not go to a big school like State University. So I was looking for small scale school, because if the size of school gets smaller, the classes will be smaller, so I can directly talk to the professor to figure out what is going on and ask questions and stuff. So that's why I chose this school, and I applied other liberal arts school as well, but my school gave me the most tuition, so that was the main reason why I picked this school. So 私が
通ってた学校は4年生のリベラルアーツのペンシルバニアにある学校に行ってました。学校の規模は大きくないんだけど、なんでそういった学校を選んだかっていうと、やっぱり私は英語が全然できなかったんで、その授業についてきとかそういうレベルでね、やっぱり州立大とかそういう大きいところに行っちゃうと本当にできなく、本当にもうドロップアウトしちゃうんじゃないかなと思って。でやっぱちっちゃい学校の方が手厚く先生とかも面倒見てくれるしっていうので、学校の規模自体がちっちゃい学校を探してました。で私の学校が一番奨学金出してくれたんで、その学校に決めて、学校の規模としては4000、3000それぐらいかな。で日本人だと先輩で卒業生でいるのは落合さんとか、落合ジャーナリストの方とかがいる、結構古い学校なんですけど、そういう学校に留学してました。And the hack that I was always had in my mind in order to pass classes when I studied abroad were always I had four points, and the first one is always sit in the front, and second one is always try to go to the professor's business hour, because most of the time I was like, I don't know what the heck is going on, so let me just go to see the professor to ask random question, even though I didn't understand the textbook whatsoever. But just the fact showing I am trying kind of thing was good, so I did that. And the third one is ask friend for the help, and I always try to make a friend in a class, and sometimes ask them to even study with me in a library, or have them check my essay. So I always ask for the help, because that would be not just studying together but making friends. So that was good. And the last one is always ask for the extra credit. Some class didn't have the extra credit point on the syllabus, but even when they are like that, I always went to ask the professor, oh my god, listen, I am an international student, my English is fucked, and I'm probably not going to understand every single thing when I take an exam, so I'm going to fuck it up, but I'm really, really trying, so please give me extra credit and I'll try my best. And most of the professors did it, so that's how I passed classes. And my GPA were 3.7, close to 3.7. Yeah, so it was not bad, I guess. But I struggle a lot, but that's how I did it. 私が留学行った時に授業を受けるにあたって、やっぱりクレジットを取らないと、単位を取らないと卒業ができないので、アメリカはもうとにかく頑張ろうと思って気をつけてたことが4つあって、1つ目がとにかく一番前の列に座るで、2つ目がとにかく教授のオフィスアワーに行って顔を売るやっぱりオフィスアワーに行って教授に何でもいいからとりあえず質問でも会話でもすることによって、この子頑張ってんだなとかっていうのが分かってくれるかなと思って、時間があれば基本的にオフィスアワーその各授業必ず1回は絶対行ってましたね。その毎回毎週とかじゃないけど、行けるときは行ってた。で3つ目は友達に助けを求める。クラス取ってるとやっぱいろんな友達ができるから、その同じクラスの子と友達になったりとかで、そのクラスの中で頭が良さそうな友達を探す、頭が良さそうな子を探す。でそういう子にお願いして一緒に勉強してもらったりとか、図書館で一緒にね勉強したりとか、エッセイ読んでもらったりとか、ちょっと
分かんなかったら一人をしようみたいな、そういう考えでやってましたね。であと4つ目はエクストラクレジットをもうとにかく全部やる。で時々シラバスにもエクストラクレジットこのクラスはないですよって書いてあるやつでも、私は教授にお願いしますみたいな、留学生だから英語わかんなくてお願いしますみたいなのを無駄に頼み込んでましたね。でそれをいつもやってて、GPA は結果的に 3.7 ぐらいかな、そんぐらい取れてました。4マックスで。だから結構全然悪くない方だったとは思います。で学校生活の方、So my school life, so that was like how I did for classes, but for school life, yes, Japan isn't like living on campus or like dorm kind of lifestyle for school, so most of my friends never had this kind of experience or whatsoever probably, and even for me it was like a brand new experience, and I was the only person living in the States in my whole family, so that was a complete brand new experience, and I wanted to enjoy my school life, so I start search for a new thing, and I joined an organization, and the first organization that I joined was African Diaspora Association, and they had a movie night or a discussion, and everyone was really welcome, and it was really interesting to like being there, and I met a lot of good friends from there, so that was definitely a good experience. And I also joined a dance team, which was the step dance team, even though I was the only few Asian on the team, but everyone were very welcome. And it was really funny because I didn't know how to twerk or what's twerk, and my first captain, she told me, she was like, I'll give you twerk 101 and she told me how to do it, but I still can't do it. Like it's really hard, like I tried, but that was a fun experience too. But until till I get that point, like making friends and all that, like I struggle a bit because when I first went to my school, that I was the only incoming student, international student, and I was the only Japanese student on campus as well. So before I went, I had the expectation, like I was thinking people will be like, oh my god, like new international student came, like let's ask her a question, blah blah or whatever. But no, like I think that's how Japan will be, like when the international student come to Japan, people will be like, oh my god, like look, international student, let's go talk to them kind of thing. But some of them were like that, but not really. And me going to cafeteria was like kind of like horrifying because I don't know anyone, and I had to find a place to sit down. But I at the end I made a friend, and it was a really great experience, but till I get that point it was hard. So 学校生活の方では一番最初にやっぱいろいろ寮生活っていうのでスタイルもアメリカと本当に違うからいろいろ授業を受けて単位取るってだけじゃなくてやっぱ学校生活もエンジョイしたいなっていうので一番最初に、アフリカンダイアスポーラーアソシエーションっていう、アフリカンアメリカの子たちがやってる組織に入りました。よくミーティングとかでいろいろ会議したりとかイベントやったりとか、あとはディスカッションしたりとかで、たくさんいい友達がそこでもできてすごい良かったです。あとは、ダンスチームに入りましたね。ステップダンスチームだったんだけどチーム内でアジア人は本当ザ・アジア人は私だけで、ちょっと目立ってたは目立つかもしれないけど、でも本当にみんなウェルカムですごい楽しかったです。で一番面白かったのがトワークってわかるかな、トワークお尻フリフリするダンスあるじゃん。どうやってそんなにお尻動くのみたいなので、私のその当時のキャプテンの子が真面目にトワーク101で教えてあげるわっつって教えてくれて、いやめっちゃむずいよと思ったけど、でもそういう本当にやっぱカルチャーが違うから、でもやっぱそういう今までやってたダンスとかそういう体を動かすことによって、言語が喋れなくてもコミュニケーションを取ったりして、友達とかいろいろパーティー連れて呼んでもらったりとかして楽しんでました。
So like time passes, and after a year or so, like I always start thinking, I start get used to my school and have friends, but I start thinking transferring because I wanted to go bigger school. And for me, that place where my school was at was pretty countryside because I was from a city in Japan. So I was like, I'm not really, I don't really have much to do, and I didn't have a car, so I didn't get to go anywhere. So I started thinking transferring, but I ended up not doing it because going study abroad was my choice, and I chose that school to study. And me saying like, I want to transfer, like I want to change what I said that I was gonna do, were kind of like selfish in a way. And I start thinking like maybe I'm not doing 100% what I wanted to do. So I started look for what I could do on campus. それで時間が経って1年ぐらい経って、友達もできて慣れてきて、でそのぐらいの時期にトランスファーを考え始めたんですよ。でやっぱり学校の規模が慣れてくると、やっぱ学校ちっちゃいし、もっと大きいところでいろんな友達、なんかパーティーたくさんあるような学校行ってみたいとかも思ったし、あと私は結構今まで都会に住んでたんで、その大都会じゃないけど、その私のいた学校が一応なんかアーバンサバーバンでカントリーサイドっていう英単語のそのサバーバンだから大都市じゃないけど一応都市みたいなカテゴリーだったんだけど、私にとっては結構田舎で車もなかったから本当に何もできないっていう感じで、なんかつまんないなっていうのでトランスファー考えてたんですけど、結局しなくて、っていうのもやっぱり自分が留学行きたいって言ったのに、なんかその自分がやりたいって言ったことをいきなり曲げてやっぱりやりませんみたいな、なんかそれやっぱり違うところ行きたいって言ってもやっぱなんかそれの同じ繰り返しで自分がやりたいって言ったことに満足できないっていうのは自分が満足できるまでやれてないんじゃないかなと思って、キャンパス内でできることを探し始めました。So I started a new thing from probably like second year. So I heard at my school they used to be like a lot of other international students on campus, including Japanese international students, and there were International Student Association, also known as ISA, and that organization when I first went to my school was dead. The meeting were like only e-board and like few people, like total like 6 people or so, and they did not do any event, almost no funding from school because simply they don't do anything. So it was dead. But I heard that organization used to be very popular and they are doing a lot of things, and I wanted to bring that again because I myself, as an international student, I came from Japan, and for most of the people I was the only or the first Japanese friend or person, and I wanted to like cultural exchange is really fun, and if we can get to know each other in a way, it would be like awesome. So I wanted to rebuild the organization itself, so I ran for the vice president position, and I also started my own dance team because I wanted to do something. Although the step dancing that I joined was fun, but I think dance is another level of a new language, and I saw a lot of other international students. They were really good at dancing or like some other talent for music or whatever, but they did not do anything. Like most of them like just hang out like with like the same group of people and not fully involved in anything for the school life itself. And I also wanted to build a diverse team to just like like dance could be like cultural
bridge, and we can just like have fun and just like but still like have exchange the same fun together. So I wanted to build a team, so I started. But when I first started, it was just me and only one person come to a practice and stuff, so it was like dead. But it ended up becoming a good team, so it was great. And I also started a part-time job on campus because international student, we were not allowed to work off campus, so I was working on campus with the minimum wage because I started off campus and I wanted to pay my rent and other utility or grocery shopping on my own. So I work on campus and I ended up having 3 different jobs. So 私がその学校にじゃあトランスファーしないっていうのでステイして決めた時にやろうと思ったことが3つあって、まず私が学校に入学する前にもともと留学生の数は結構前いて、それで日本人の留学生とかもいて、留学生会っていうその ISA っていう会オーガニゼーションがめっちゃ有名だったっていうのを聞いたんですよ。でそのオーガニゼーション自体は留学生がいるからまだ聞いてなくて、でもミーティングとか行ってみたらもう本当に何これ死んでるみたいな、本当に6人ぐらいしかいないしほとんど何もやんないしっていうので、もう留学生他にもいろいろいたけど、ヨーロッパからとかあとはアフリカとかアジアとかもいろんなとこからいたけどもう本当に死んでて、で私はやっぱ一留学生として自分のルーツも知ってほしかったし、結構ほとんどの人にとって私は初めての日本人だったし初めての日本人の友達だったから、そういうカルチャーエクスチェンジとかもっと自分がわざわざいるんだったらできることをやりたいなと思って、その留学生会の、副代表に立候補しました。2年生3年生の時に。であともう一個は自分のダンスチームを作った。やっぱ自分のステップダンス入ってたステップダンスチーム面白かったけど、私今ちっちゃい頃からダンスとかやってて、唯一教えられることって言ったらダンスかなって思ったのと、あとは留学生でそういう芸術的な部分がすごい飛び出てるような子とかもいたけど、全くそういう活動をキャンパス内でしない、ただ留学してます、勉強だけしてますみたいな感じの子がいたから、そういう子をもう超口説きまくって誘って入れたりとかで、もう本当にやっぱ誰でも入ってるのみんなで楽しもうよみたいなコンセプトのチームが作りたくて、そんな感じのこともやってたのと、あとバイトを始めました、キャンパス内で。だからその留学生がバイトするとソーシャルセキュリティとかそういう番号を取ったりとか、でもそういうのも全部サポートしてもらえたからソーシャルセキュリティ取ってバイトして、オフキャンパスやっぱりバイトができないんですよ。キャッシュとかでもらえるんだったらできるけど、一応公式には NG だからオンキャンパスで、私その友達と一緒にオフキャンパスに住み始めたから、家賃とかユーティリティとかその自分のかかる食費とか自分で払いたいなと思ってバイトとかを始めました。で結果的には3つバイトを掛け持ちしてたんだけど、アホやんと思うけど、So I started doing a lot of things but it all ended up really great. So the ISA that I ended up becoming a president on my last year, I did a vice president and then president, and the organization became one of the most biggest organization on campus. We had 180 people on the name list, and every weekend we had an event, and it was really fun. We went to a ski trip or a DC trip, New York trip, park trip, or sometimes just go for a lunch or rock climbing or Halloween party, or make a Christmas tree, all those fun stuff. And there are a lot of it,
almost all international student and a lot of non-international student were joined, so it was very like cultural exchange and it was really fun. And also my dance team, wow, it was so good. And when I first started, it was like dead and people were like, what the heck are you doing? But dance was the only thing that I could teach, and I just wanted to like have fun. And on the second year, we won the on-campus dance competition, and we ended up having probably 24 people or so. And when I walk on campus, like random people like say hello to me, and I was like, I don't know you, but hi, like so it was good. And I started doing like 3 different part-time jobs. I think I said that. And I had like so many other projects going on because I was combined major. So my senior, I probably had like 5 different projects at once, but it was all good. Like it was all great experience. So で、私はいろいろやってて、留学生会とかダンスチームとか、結果的にめっちゃやっぱりやると本当に結果になると思うんですよ。で、留学生会の方は180人加盟してくれて、名簿上でね。で、キャンパス内で一番大きい組織になったんです。で、一番大きい組織になると何がすごいかっていうと、ファンド、学校からお金をもらえたりするの。何かこれやりたいですっていうので、アロケート、これだけお金をくださいって言ったらその分のバジェットを当ててもらえるっていうので、スキートリップとかも行ったし、DC トリップとかニューヨークトリップとか、遊園地行ったりとか、あとは普通にみんなでご飯食べ行くとか、ムービーナイトだとか、ハロウィーンでお化け屋敷作っておいて、そこでファンドレースとか、近くのドッグシェルターにボランティアとか、なんかもう本当にいろんなこと、クリスマスツリーデコレーションみんなで、ね、したりとか、 T シャツ作ってそれも売ったりとか、ファンドレースでね、お金それで貯めてみたいな。でもう本当にめっちゃ楽しくて、留学生めっちゃ入ってるし、留学生じゃない子もたくさん入ってて、そこでいろんな交流が生まれて、そういったのを見るのもめちゃくちゃ楽しかったです。で、ダンスチームも一番最初は本当にもう練習、本当に私ともう一人ぐらい、本当にそれぐらいのレベルしか来てくれなかったんだけど、2年目にしてついに校内のホームカミングの、大学の文化祭であるダンス大会があるんだけど、それで優勝して、2年目の時のすごいなんかみんな入りたいみたいな感じですごい人数増えた時は24人ぐらいいたかな。で、それもめっちゃ楽しかったです。で、バイトもキャンパスで3つぐらいやってて、で、私コンバインメジャーだったんで、ビジネススタートの、だからシニアの時、4年生の時に本当にこの人バカなのっていうくらい、自分でもどんだけやるのっていうくらいいろんなことやってて、5個ぐらいプロジェクトやってて、本当に不健康な、寝る時間がないような生活をしてました。So a little bit to give an idea for my Japanese friend, like how my daily schedule looked like, because I was doing a lot of things, but I don't regret it because it was all a great experience. So this was my daily routine on my senior of college. So I wake up around 7:30 or 8, and my class start 8:30. So I literally wake up and wash my face and grab a cereal bar and walk to a class and buy a coffee and attend class from 8:30. And then after that, I go to a cafeteria to have a lunch. Sometimes I didn't have a lunch, so I skipped lunch. And in the afternoon, I had another class, or I went to a part-time job to work, or I had a meeting or business, visit the professor's office hour, or work on my project. And that's how my day end most of the time on campus. And at nighttime I go to gym and I finally go home. That was around 8
or 7 or 8 or 9. Yeah. And I had a dinner, like I cooked a dinner, and I started doing homework. And most of the time I went to sleep around like 2 or 3. Yes, I know. My life was unhealthy completely. So, 私の4年生の時の1日の流れは、7時半とか8時ぐらいに起きて、顔洗ってシリアルバーをもう掴んでクラスに行って、クラスの始まる前にコーヒー買って8時半から授業がありました。でクラス終わったらカフェテリアに行ってランチ食べて、で午後は他の授業があったりとかバイトがあったりとか、ミーティングがあったりとか教授に会いに行かなきゃいけなかったりとか他のプロジェクトのなんかやることがあったりとかっていうのでキャンパス内でギャーって全部やって、全部が終わった後にジムに行って、その後やっと帰宅で帰宅するのがいつもだから何時ぐらいだったかな、早くて7時ぐらいで、それか8時とか9時とかに帰宅して、その後に宿題で、宿題ない時はもうすぐ寝るけどほとんど毎日あったから、宿題があると、寝るの2時とか3時とかっていう超スーパー不健康な生活をしておりました全然自慢でもないけど、でも良かったと思います。 So overall, for me, studying abroad was the best experience that I ever had, and I think the experience that I had over there influenced a lot of what I do today, because first of all, I use English for work, so that's definitely a big thing, and I made a lot of good friends. I'll still be keep in contact and talk to them, and I get to understand the different culture and all, so everything was great experience and opened up my eye for sure. And I just wanted to tell all my Japanese friends or whoever want to study abroad or whatever, definitely better to step out your comfort, because what you think is normal isn't the normal for the most of the people, especially when the different cultural background or different city or place, or everything will be different, so it's always plus and better to just dive in to find out what it is. And I really enjoyed that, so if you thinking to study abroad or whatever, I highly recommend it even how old you are. So 私は留学、まとめると留学してマジで本当に良かったって思ってます。今やってることに本当に全部つながってるし、たくさん大切な友達にも出会えたし、今も全然喋るし、やっぱアメリカに行っていろんなことを聞くとか、その性格の部分でもそういう積極的に動かないとダメだしとか、そういうの今やっぱ私は起業するまでになって、それまでにいろいろごちゃごちゃいろんなプロジェクトやってたりとかしたけど、やっぱそういうのっていうのもやっぱ自分の行動力とかっていうのが非常に試されるから、そういったのを糧として蓄えさせてくれたのは留学の経験があるからかなって思ってます。だから留学回ってるとかどうしようかなって人は全然メッセージとかくれれば答えるんで、参考程度になればと思ってます。で、日本のパスポートはマジで世界ランクナンバー1だから、もうスーパー強いし、もうこんなスーパー強いパスポートを持ってて、もう国としても日本人っているだけでもすごい喜ばれるみたいなバックグラウンド、もうそれだけでもすごい特権を持ってると思うんですよ、世界的に見て。で、グローバルいいなとか思ってる人がいたら、何歳でも全然留学なんて、私の友達とか全然、私が20歳の時29とかだったから全然できると思うから、
今からでも間に合うし、何歳でも夢があったら問題ないと思うんで、もっともっとこれから世界に出てく人が増えたらいいなって思ってます。で、女の子も全然安全に留学マジで行けるから問題ないし、なんか質問あったら待ってます。Anyway, I hope this was somewhat helpful for some people who were interested in like studying abroad, or like somewhat like it was interesting to hear my experience, if you say so. Anyways, thank you so much for listening, and I hope to see you in our next episode. Bye bye.